Tsawra ai nu wa hpunau ni, yawng ngwipyaw hkam kaja ai hte, Karai Kasang a shaman chyeju hkam la lu mu ga. Dai ni na kabu gara shiga gaw, Mahte a laika daw kaba 26, daw kaji 14 kaw nna 25 hta na rai nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni e, anhte shinggyim masha ni gaw, Karai Kasang a ga hpe lale let, ninghkap ai lam galaw taw nga ai gaw, moi Adam yan Ewa a prat kaw nna, dai ni na aten du hkra rai nga ai. Karai Kasang shangun dat ai myihtoi ni hpe ninghkap ai, mara tam sat nat ai lam ni hpe anhte galaw lai wa saga ai. Anhte mungkan masha ni a shut hpyit mara hpe Karai Kasang matsing da nna, dai mara hte maren ging dan ai hku jeyang dawdan ai rai yang, kadai wa hkam jan lu na rai nga a ta? Anhte shinggyim masha ni gaw, anhte a nta majing rai nga ai, ndai mungkan ga hpe pyi n gawn n sawn jahten sharun nga ga ai. Dai re ai majaw, dai ni na aten hta shingra tara a tsinyam tsindam lam ni hpe law law hkrum sha nga ga ai hte, asak si sum ai lam ni, jam jau jam hkau hkrum ai lam ni, hkrap ngu hkrap ngoi nga ai lam ni, myit yawn hpa law law anhte hta byin nga ga ai re. Myit malai kaba lu na matu grai ahkyak nga ga ai. Ging dan ai hku nna dawdan ga nga yang, anhte kadai mung hkye hkrang la ai lam hkrum lu na n mai byin nga ga ai. Dai ni na kabu gara shiga hta Yuda Iskariot gaw hkinjawng agyi ni kaw na gumhpraw lap 30 mayun kumhpa la sha let, Yesu hpe ap kau na lam tam nga ai lam hpe grai yawn hpa mu lu nga ga ai. Anhte a lawhpa ai myit hte n teng n man ai hku, ja gumhpraw tam mayu ai myit ni gaw, anhte a nga sat nga sa lam hte makam masham lam ni hpe jahten shaza ya nga ga ai re. Matsan jam jau ai aten hta kangka sadi dung ai rai tim, lu su nga mu nga mai wa jang she, tinggyeng myit, lawhpa ai myit ni grau law htam wa ai majaw, Karai Kasang hpe pyi ninghkap shamyit mayu ai du hkra, anhte a myit masin hta rawng nga ga ai re. Yesu Hkristu tsun shadum ai lam hta, dai Masha Kasha hpe ap kau ai wa gaw, dingnye lu ai hte n shangai chyinghkai wa yang pyi, grau kaja nga ai, nga nna tsun da wu ai. Anhte a shangai chyinghkai wa ai lam gaw, tengman kangka ai hte mungkan ga a nhtoi tai na matu rai nga ai. Dai re ai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte asak hkrung hkawm sa nga ai ten hta, tengman dinghpring ai lam hpe hkan nang hkan sa let, Yesu Hkristu a sharin shaga ai lam hta sak hkrung hkawm sa nga ga, ngu nna yawng hpe ga saw mayu ga ai. Yawng hpe Karai Wa shaman ya u ga. Amen.